Jadi, meunoe geutanyoe kah. Geutanyoe nyang seubeutôi jih hana lé sinkron. Dan nyang seubeutôi jih peukara Aceh ngon Indonesia kon idéh Jakarta tapeuteupat. Nyan nyang seubeutôi jih. Geutanyoe peukara Aceh ngon Indonesia nyoe, nyan payah tapeuteupat bak kantô PBB, bak meja bundar. Geutanyoe tameurunoe ngon Indonesia. Nyan beutôi, Bang Basri. Nyan beutôi, konten lagèe droeneuh peugah. Beutôi, siat, siat kah? Nyang seubeutôi jih geutanyoe ureueng meulhö ngon Indonesia. Geutanyoe awai ka taanggab musoh ngon Indonesia. Dum maté teuntra Indonesia di Aceh. Dan dum syahid ureueng geutanyoe idéh di Aceh, GAM, TNA syahid. Jadi uroe nyoe meutateupat teuk peukara geutanyoe ngon awaknyan. Awaknyan mantong iniet musoh keu geutanyoe, meunan pih geutanyoe mantong taniet musoh ngon awaknyan. Kiban cara uroe nyoe ureueng meulhö ngon ureueng meulhö jak peuteupat droe. Nyang seubeutôi jih peukara Aceh ba bak meja bundar keudéh, bak kantô PBB. Óh lheueh nyan lheueh tapeugöt saboh peujanjian-peujanjian nyoe, nyang seubeutôi jih geutanyoe peukara Aceh nyoe ngon Indonesia geuyue peugöt hubungan diplomasi. Cara cok Aceh merdeka. Jadi dalam nanggroe dan luwa nanggroe ikat hubungan, lobi nanggroe keu nanggroe. Mita dukungan, mita dukungan dari Amerika, mita dukungan dari Arab Saudi, mita dukungan dari Turki. Jadi, nyan geuyue lobi nyang bahwa peue uroe nyoe. Geutanyoe ka lheueh seukian tahun uroe nyoe tabeujuang. Ha, lah, tapeugöt peujanjian ngon Indonesia, uroe nyoe kiban cara uroe nyoe Aceh ineuk dong keudroe, kiban cara uroe nyoe Aceh ineuk peumeurdeka droe keudroe, karena Aceh nyoe seb dumpeue, na nanggroe, na bahasa, na bangsa, na seujarah. Óh lheueh nyan na hasil bumoe lom. Teutapi uroe nyoe, jadi kan, ilôn na luwe-luwe lam kota Malaysia, lôn jak keunoe, lôn jak keudéh. Óh lôn kalon tok ureueng-ureueng hana keureuja inan, man HP saboh peugah haba peue nyang galak. Nyan man keu lagèe droeneuh peugah ipeubuet. Engkeu, ureueng hana buet dum idéh muawot, man HP saboh-saboh. Siat, siat. Jadi kan, nyang seubeutôi jih geutanyoe peurdamaian nyoe. Na buet keu hana ka wéh ka peugah haba anggeut. Ci peugah ka anggeut. Nyoe deh na ureueng peugah haba ka peugah lé. Rakyat ijak u Malaya nyan karena sinoe ka dikhianati peujuangan. Bèk ka peukeusalah rakyat. Nyang cok mangat peuté panglima dum. Peugah keu rakyat nyang salah. Nyoe ka iplueng konsep iroe kuteungoh kupeugah haba. Jadi siat. Bi masa keu lôn mantong, siminèt teuk mantong. Jadi, nyang seubeutôi jih geutanyoe, masa peurdamaian nyoe, nyoe inoe kheueh tacok keuseumpatan luar biasa. Geutanyoe geuyue peugöt hubungan luwa, hubungan diplomasi, karena nanggroe teungoh damé. Nah, teutapi uroe nyoe pakon hana ipeugöt? Ureueng geutanyoe hana mampu. Nyang keu nyan, bak hana keumampuan nyan, keu inan geutanyoe gagal udép. Inan kheueh gagal meurdeka. Inan kheueh gagal mangat takheun nyoe keudéh, seugala-gala gagal. Karena keumampuan geutanyoe hana. Seandai jih na keumampuan geutanyoe, 30 thon geutanyoe tamuprang. Tapeugöt peujanjian-peujanjian ngon Indonesia. Peujanjian nyan mandum putra nyang ka lheueh tameujanji, keudéh bak meja ijo keudéh mé. Ha, idéh tapeuteupat peukara nanggroe. Teutapi uroe nyoe geutanyoe pakon uroe nyoe paké sabé keudroe-droe, hana seujahteura, hana nyoe, hana jéh, hana nyoe, hana jéh. Peue sabab keumampuan geutanyoe hana, keumampuan tanyoe hana. Nyan inan lah gagal. Beutôi, Teungku Basri, beutôi, beutôi. Nyan seubeutôi jih lagèe runci tanyoe lagèe Abu Syik bunoe, Abu Syeki. Seubeutôi jih gobnyan na peumikiran-peumikiran nyang jeulaih. Seubeutôi jih gobnyan payah geujak u luwa, geujak peukong ureueng u luwa, keuh, geujak mita ngon di luwa. Jadi, idéh enteuk barô geupeugah bak meja ijo. Jadi, peue persoalan-persoalan di Aceh idéh geulakukan. Bèk gobnyan geujak peugah inoe di dalam. Jadi, hana até meunyoe geupeugah inoe dalam, apa isi gobnyan na peumikiran nyang jroh. Jadi, gobnyan payah geuduek ngon tokoh-tokoh nyang na di luwa uroe nyoe. Peue solusi nyang harus dilakukan? Geuba di meja ijo. Keu meunan. Nah, nyang meunan bak lôn. Bacut Teungku Sarudin, Nyang seubeutôi jih kon Syeki jak peugöt perjanjian, jak tuntut perdamaian ngon donya-donya luwa nyoe. Ureueng nyang kha-kha, ureueng nyang na rôh teken. Contoh, Malik, contoh, Apa Karya, contoh, Zaini, contoh dan ureueng laén nyang contoh-contoh nyang na rôh dalam kabinet teuntang hai perjanjian-perjanjian nyang ka geuteken bak saboh-saboh teumpat di Helsinki. Ureueng nyan lah nyang tuntut, ureueng nyan lah nyang lobi, ureueng nyan lah nyang mita sokongan hubungan diplomasi. Teutapi ureueng nyan hana mampu. Keujeuet maka jih, ureueng nyoe ka geumumusoh sabe keudroe-droe, geumumasam sabe keudroe-droe. Nyan, keumampuan ureueng nyoe hana. Meunyoe lagèe Syeki nyoe, barosa gobnyan. Awai hana meutateupat pih gobnyan. Barosa watèe deuh di mimi baru deuh gobnyan. Ai, usah Basri lagèe peugah-peugah haba bak ujong ka kekèe ka kapoh. Jakir, ke Jakir lagèe bui ka. Ka lami di Jakir. Di Jakir kena jak foto bak Helsinki ada perjanjian damai. Keuji kah nyan hana kaseubut. Ék boh cit kah ureueng. Awak pi, awak beli nyan ka beutôi peugah haba. Ya mita musoh kèe jih. Ikèe kan, keuturonan kèe jeulaih, kon kèe, kon keuturonan Bangla kèe. Jeulaih ka tanyong kèe jeulaih. Awak li boh Jakir sirupa jih. Kupike geuh peugah haba tanyoe. Ya, Jakir kana ide jak foto bak Helsinki keu hana peugah haba lagi. Lôn tanggapi. Ya, bacut. Lôn tanggapi bacut. Oke, pukoi Basri asèe rupanya. Oke, bro, ku kado, ku hari. Lôn tanggapi bacut, Komandan. Jadi, dalam hal peukara nanggroe uroe nyoe beutateupeue, itanyoe han tadeungoe lé haba indatu bahwa peunyakét paco nyan bèk ilèe bak rumoh sakét meudukon han jipeuubat. Nyan peunyakét paco. Nyan beutateupeue ilèe. Nyan indatu teupeugah, peunyakét paco nyan han jeuet peuubat, memang hana ubat. Troh bak keuturonan nyan han jeuet cok lé keu bijèh dalam peujuangan. Nyang beutateupeue peue peumimpin geutanyoe nyan peue ka paco. Meunyoe memang ka paco, han jeuet taboh lé keu panglima. Nyan ubat. Memang hana ubat nyan, hana peunyakét nyan memang peunyakét nyang luar biasa, nyan beutapha. Na ilèe Salafi. Super, super nomblok. Basri paco. Baik lé, keuneuk peugah bak Basri lé. Wira jih ureueng ka jroh jipeugah haba bunoe. Rupanya aneuk hana jeulaih jih. Lanjut. Meunoe bacut. Jadi, bacut, lakèe di bacut kabinet beuh. Teungku Syeki. Lakèe di bacut kabinet. Ka jam boh tidom keudeh Basri. Kupike hayeue that ka rupa jih kah ya keu Jakir nyang keujeuet kheun keu jih, keu laén keujeuet kheun. Teungku Syeki hanjeuet meunan jih. Nyoe kamoe kon mantong ubit na droe. Meunyoe lôn jak peumasalah padub thon gai turi kèe. Meunyoe nyan jak peugah haba kon aneuk hana jeulaih jih. Kon meunan. Bèk kunoe. Jadi nyoe sabe keudroe-droe geutanyoe. Nyoe teungoh taduek pakat nyoe. Ikèe pih kutron cit meunan. Pakat, tameupakat. Bèk tameukheun-kheun. Sementara uroe nyoe peutinggi-peutinggi pecah beulah. Bèk sampoe geutanyoe gam-gam bawahan nyoe lampôh idéh meurumpok kadang-kadang. Jinoe meunoe, gohlom teupat, gohlom teupat nyoe. Jadi meunoe kabinet, leubeh idin keu lôn siat beuh. Nyoe sabab gohlom teupat, kan ka? Jadi tujuan lôn peugah bunoe, nyang hak uroe nyoe nyang tuntut peukara nanggroe nyoe, ureueng nyang peugöt peurdamaian, soe nyang teken nyang maksud jih, kon taparah keu Syeki. Syeki nyoe ka dudoe nyang lôn peugah. Pajan taturi Syeki, kon masa watèe Din Minimi nyan taturi gobnyan. Dudoe gobnyan ka teunak lôn, ka peugah lôn meunoe, ka peugah lôn meudéh. Ma meunyoe lagèe nyan peumimpin mangat teukeuen. Oh, ka jeuet, ka jeuet nyan. Bèk lé tapeupanyang nyan. Nyan peukara memang teupeue. Jadi bèk that lé tapeupanyang. Koh ju, nyoe tujoh ni bak Ayah Hadi lé, gimana solusi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe meu'ah, sebenarnya jih kan hana lôn tuho tanggapi, cuman lôn ék kampung laén, lôn lakèe ék karena kan lôn pike nak jeuet tabangun hubungan emosional ngon rakan-rakan nyang ka trép-trép hana meurumpok kan. Cuman ketika lôn eu judul nyoe, bah jih sang hana meusaboh karena pembicaraan lôn eu hana sesuai ngon judul. Judul inoe lôn eu, kiban peugah meunoe, duek pakat GAM ka wajéb meusaboh. Tapi lôn eu nyoe bèk tapeugah GAM, nyang kon GAM sendiri pih han item meusaboh, nyang tari-tari GAM pih han item meusaboh. Di hana cara duek lôn eu kan. Ban, meunyo lagèe lôn cit kon GAM, mewakili daripada ureueng Aceh, teuma lôn nak deungoe lôn pike kan. Jadi bèk lôn sambung ilèe meunyo jeuet Teungku host kan, lôn ikuti ilèe, enteuk memang ka jih baru kan. Tapi nyang jeulaih meunoe, mau jih, mau lôn meunyo jeuet, host ketika arah ka jiplueng neupuwoe lom bak judul. Meunyo hana teutap gabuk lagèe tanyoe. Nyang meunan silapeh ilèe kan. Nyan ban bak lôn. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, bang, bang. Hana konsep jih, hana jeulaih. Ci jeulaih konsep jih. Meuseu nyoe peugah peue mandum keunong. Nyoe hana ureueng nyang jih meuli, hana peugah. Soe peugah ureueng nyoe Muzakir Manaf hana hadir di Helsinki. Jadi beujeulaih peugah haba tanyoe. Bèk kritik, hanya kritik untuk ureueng laén mantong. Karena ureueng tanyoe tameuli hana kritik. Kon kupeugah ilôn, kon Syekh Ki sidroe untuk taparah nyan, Syekh Ki hana mampu. Nyang mampu mungken meunurot awai Malik Mahmud, nyan ureueng ateueh that. Denny Abdullah, Apa Karya, nyan ureueng nyan lah mé cerita. Aduh, Aceh. Mak. Lalu nyang hana kapeugah nyan. Teungku Basri. Meuli that droe kureueng meuli. Teungku Basri. Ya. Memang geutanyoe bansa Aceh mandum cara beutôi bak ureueng nyan. Memang beutôi. Tapi lepas satu nama ka hana geupeubuet. Oh, karena kalau Jinoe, nyoe tabawa lagèe judul tapeugah, judul GAM wajéb peusaboh. Jadi, meunyoe GAM wajéb peusaboh, kan nyan kan ulèe jih Malik Mahmud. Ha, kan? Nyan, Muzakir, ulèe jih. Ureueng nyan padahai geumeusu peulai geupeusaboh bansa. Ka geupeusaboh GAM mantong, geupeusaboh bansa. Jadi, bang, nyoe ka takheun peusaboh bansa, ka terangkum mandum ngon GAM mandum ka meusaboh, bak geutanyoe bansa. Ya. Nyan geupeusaboh geutem jeuet peusaboh. Pakon wajéb bak geupeusaboh untuk geubeuntuk pasukan GAM jeuet. Geubeuntuk, phon geubeuntuk lé saboh untuk tim nasional na geupeugah. Nyan teubeuntuk mandum hingga berhasil woe ék teubeuntuk awak kah mandum lam muda-muda di gampông, beuntuk yue ék u gli. Nyan mandum kon dari awak kah inan GAM. Kon dari awak kah atau keu teuntra inan. Mandum dari masyarakat. Nyan beunyan beutamuphom dari masyarakat. Geumupakat, geubeuntuk ureueng sipil. Nyoe droe keu sagoe nyoe, droe keu sagoe nyoe. Nyan teubeuntuk wilayah. Teubeuntuk nasional. Jadi, maksud jih nyan geupuwoe keumbali. Hana mampu. Bèk, nyoe takheun hana mampu, bahkan menyerah. Nyang nyan inan berkata menyerah, dilèe tajeuet. Nyang hana mampu pun si cot boh ilakèe gubernur Basri. Nyang keu nyan peugah. Nyang hana mampu, nyang hana mampu weh. Nyang tapeugah kan nyan. Weh, nyan hana peugah, nyang hana mampu weh. Contoh maksud kan lagèe, Oh, harus gobnyan, sabab gobnyan panglima, sabab gobnyan meunoe meudeh. Jadi beujeulaih arah pembicaraan, karena nyoe nyang judul geupeugah lé kabinet cukup lagak. Tapi bahasa geutanyoe bahasa memecah ulôn. Sabab jih, ureueng jih hana kapeugah, laén kapeugah, Malik Mahmud kapeugah, Jenny kapeugah. Hai meunoe, awaknyan, nyan jipayah bentuk. Meunyoe bilang nyoe tapeugah masalah piléh gubernur nyoe jih. Jeuet cit, sapa jeuet. Tapi geujeuet ikan janji ngon bansa Aceh. Nyoe taék lagèe ka teurimong perjanjian nyoe geutanyoe. Ka tameujanji geutanyoe damé ngon Indonesia. Nyoe di luwa peugah kemerdekaan lé beuh. Nyoe tapeugah kemerdekaan ka beutôi lagèe Teungku Basri peugah bunoe. Nyan tatuntut keu di luwa, keu inan bak Indonesia nyan. Tapi hana mampu. Tapeugah dalam perdamaian. Langkah phon ilèe dalam perdamaian. Semesti jih di gobnyan geupeusaboh bansa Aceh, geupakat sama-sama, tuntut peue nyang ka meujanji Indonesia beujibi. Hana mampu. Ka 18 thon ka hana geupeugöt, memakna hana mampu. Kan ka lôn peugah. 18 thon hana geupeugöt, gobnyan beugeucok sikap saboh aneuk agam. Nyang keu nyan. Beugeumum nyang keu nyan, tadesak di geutanyoe. Meunyoe gobnyan hana geupeugöt, beumakna hana pitan, beumakna ujong mampu, gubernur, peusapat péng, meungon ngon Prabowo, nyan nyang mampu. Nyan, lôn tanggapi bacut, lôn tanggapi bacut, lhèe boh peukara dalam keumampuan peujuangan. Harôh beuna lhèe boh peukara. Nyang peurtama phon, talawan musoh ka lheueh masa Wali Hasan Tiro. Nyang keudua, tapeusalah bansa droe teuh nyang ka dikhianat, nyan harôh wajéb tateurimong peusalah. Meunyoe hana tapeusalah, berarti hanjeuet lanjut geurakan nyoe. Harôh peusalah wajéb nyang ka ikhianat. Nyang keulhèe, soe mantong nyang hana tem peusalah, angku ureueng nyan taeksekusi. Nyan barô meurdehka nanggroe. Nyan lhèe boh peukara beuna lam watak. Kiban harôh tajak kusi nyan. Galak that kudeungoe non brok peugah haba, nyang galak that-that kudeungoe. Nyang brat that galak. Nyang real kan, aktual faktual kan. Meunyoe peureulèe mita solusi untuk Aceh Merdeka, ukeue nyang lagèe nyang peugah haba. Lanjut. Nyoe bacut bak lôn kan, pendapat. Jadi, meuseu geumeulheueh Teungku Basri ngon Teungku Khairi, nyang beudamé Teungku Gro ngon kabinet. Nyan ban. Jadi, awaknyan hana damé-damé. Geujak ureueng laén, geuyue beudamé bak Ayah Adil ngon Abi Syeki. Ha, awaknyan hana geuteupeue masalah. Teutap nyang beudamé ureueng thot jih. Ha, mungken ureueng laén nyang jak nyan. Ka meunan Teungku Bang Basri. Jadi bunoe awai that beungèh, Syeki. Meunoe tadi lam kupeugah ilôn, hubungan diplomasi peugöt. Nyang peugöt nyoe Malik Mahmud, nyan ulèe kawan. Cuman bak koh-koh aju bak peugah haba na. Cuman Zaini Abdullah, Apa Karya, oleh nyan Malik Mahmud dan ureueng laén. Keunan kupeugah bunoe dan ureueng-ureueng laén. Keunan kupeugah bunoe. Oleh nyan meuseu lagèe Syeki. Menteri, ya. Meuseu lagèe Syeki nyoe, kupeugah ilôn han mampu. Karena peue Syeki nyoe watèe di Minimi barô taturi. Bèk ilèe an Syeki kupeugah ilôn, ureueng nyan mantong sendiri han mampu peugöt hubungan diplomasi. Dudoe ka beungèh keu lôn, ka geuteunak lôn nyoe jih mandum segala macam, ya hana peue. Terserah lah. Ha, tabak ilôn. Basri, ilôn hana dawa. Nyan nyoe Teungku Syeki beutôi ilôn. Ha, tiga ngon di Minimi lôn turi nyan hana dawa. Ha, jadi kan beungèh keu. Nyan lôn lagi, ya. Abak, awak, awak, abak, awak. Deungoe haba lôn. Haba meugeunyi hai kah hai Basri. Ilôn hana meucéh ureueng turi jih hana meudalèh. Uroe nyoe nyang teukeunong peugah masalah solusi. Tapeugah. Lôn nyeroe hana katuri, karena hana sajan lôn di Australia. Nyang turi lôn keu ureueng sajan di Australia. Nyang turi lôn keu ureueng-ureueng nyang ka sajan lôn meurokon watèe 1978. Awak droe keu barayeuk, mandum pane katuri lôn. Ah, beutôi. Jeulaih ilèe taturi Muzakir Manaf nyan watèe ka damé. Kiban taturi Muzakir Manaf watèe ka damé. Wali taturi meunan cit watèe ka troh na watèe ka damé geuwoe Aceh. Na ureueng hana turi, na ureueng turi watèe masa konflik. Jadi kon nyan persoalan, kon nyan jih persoalan nyang keuneuk peugah bunoe solusi. Bèk droe ka geunyie-geunyie ujong. Bunoe lôn ka lôn kuapresiasi droe peugah, bunoe lôn peugah haba lé. Kiban cara neupeugah hubungan diplomasi, sedangkan ureueng jih mantong han sanggob, han mampu. Droeneuh sendiri. Ilôn kon lôn nyang kupeugah lôn nyang harôh selesaikan. Nyang droe kupeugah ka geunyie bahwa hana katuri lôn. Lheueh nyan hana mupat lôn. Jadi baru mupat sinan. Jadi persoalan Aceh nyoe kon kana masalah mupat watèe thôn sekian-sekian. Uroe nyoe nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, nyoe solusi Aceh lheueh perdamaian nyoe hana selesai. Karena na lhèe boh faktor lôn peugah bunoe. Nyan faktor nyang tadiskusi, kon keu lôn diskusi. Lhèe boh faktor. Nyang saboh faktor adalah ureueng-ureueng nyang tapeucaya sebagai ureueng nyang dong ikeue hana tanggung jaweueb lé terhadap perjuangan Aceh Merdeka. Icok keu manfaat keupeuntengan droe, jipeukaya droe. Nyan realita lôn peugah, hana lôn peugah keu droeneuh. Nyan keuh ureueng nyang tanggung jaweueb, soe nyang tanggung jaweueb? Lôn tuléh nan-nan ureueng. Malik Mahmud dan rakan-rakan, Doktor Jaini, Bakhtiar Abdullah dan seterusnya. Dan kemudian, setingkat panglima soe, nyan Muzakir Manaf, ka pernah iduek gubernur, ka pernah jeuet wakil gubernur, ka jeuet keu ketua PA, ketua KPA, mandum jih ka lheueh iduek. Tapi nyoe hana ék diselesaikan selama nyoe. Karena pakon? Tok awaknyan dipeunteng untuk kepentingan pribadi, kelompok droe, peuseunang droe, peukaya droe. Nyan nyang lôn peugah realita nyang teujadi. Hana lôn peugah keu ureueng droe. Oh, kita nyan hana cocok, nyan nyang neubahai. Ha, nyang keudua, peue faktor? Nyang keudua, faktor nyang hana jeuet tajalankan lé uroe nyoe. Karena deungon na MoU Helsinki nyoe, ureueng le that meupreh-preh bak MoU Helsinki. Ternyata ureueng nyang selesaikan MoU Helsinki nyoe kon ureueng carông, kon ureueng beuhe, kon ureueng na jak sikula, kon ureueng na jak beuet tuan. Ureueng teumakot-teumakot. Nyan faktor nyang keulhèe, di luwa nanggroe nyoe han ék lé tapeusaboh, karena kondisi di dalam nanggroe mantong panglima, panglima pramuka, peugah panglima GAM mantong. Nyan peutinggi-peutinggi nyang ka iramah péng bak RI mantong ipeugah peutinggi. Maka awak jih di luwa nanggroe han ék jipeusaboh droe. Ha, nyoe persoalan. Maka meunyoe peureulèe uroe nyoe talanjutkan perjuangan, lôn peugah bentuk kembali sistem negara di pengasingan. Nyan meunurot lôn. Hana kupeugah keupeuntengan droeneuh, hana kupeugah keupeuntengan lôn. Nyoe keu luwa nanggroe. Nyang keudua, nyang keudua adalah Ka im lé komandan, hai ka digobi gob kesempatan peugah haba bèk ka. Nyang keudua lôn peugah, Nyoe mandum bansa Aceh, baik nyang Tripoli, na deungoe haba lôn peugah, baik nyang teuntra GAM, teuntra inong nyang hana tamong lam sistem, nyang hana meu-euforia di dalam 18 thon nyoe meusaboh droe, baik aneuk mahasiswa, santri, teungku, beudôh lam keukuatan people power keuh. Peugöt adalah geurakan tulak keudeh keubijakan RI di Aceh, karena ka diingkar janji. Seuharôh jih, meunyoe memang Muzakir Manaf dan Malik Mahmud jitem seurukan geurakan nyan, hana payah preh ék gubunur ukeue. Nyan Indonesia teubiet nyan, teubiet ék nyan. Nyan contoh lôn peugah baroe, jipeuék bendera mantong di bak, peue kheun, bak Kapolsek, han jicok tindakan. Nyan ban teumakot seluruh Indonesia. Apalagi dipeurintah ban seluruh Aceh peuék bendera oleh Malik Mahmud Muzakir Manaf, nyan han jeuet cok tindakan, karena nyan na di lam MoU segi. Tapi sampai detik nyoe nyan hana teubiet kalimat-kalimat nyan saboh. Malah nyan dilarang, bèk peuék, bèk ini, bèk itu. Nyoe karena mantong na koordinat, nyan nyang na basa. Tapi sementara awaknyan dimeureubot-reubot jabatan dan keukayaan, dipeuseunang droe, peukaya droe. Nyoe nyang teujadi. Nyoe riek lôn peugah, hana lôn peugah keudroe Teungku Basri. Hana lôn tanyong pat droe barakon. Hana lôn tanyong, hana lôn turi droe barakon. Nyang penting nyang neupeugah haba uroe nyoe adalah tentang solusi untuk Aceh. Nah, jeulaih. Lanjut. Lôn Teungku Basri kan di Jakarta tinggai. Geuteujeuet peugah bah Aceh Merdeka Jakarta tinggai, ya man. Tapi gobnyan lôn talu lôn. Ya man. Lanjut, lanjut. Jadi lôn sambông atra bunoe biu, bèk salah paham. Bah. Jadi nyang lôn peugah bunoe, seubeutôi jih beurmasalah Aceh nyoe kon di Jakarta tepat-tepat. Seubeutôi jih beurmasalah Aceh nyoe peujanjian antara GAM ngon RI idéh bak meja ijo tepat-tepat. Idéh luwa nanggroe, bak meja bundar idéh tepat-tepat. Nyan nyang seubeutôi jih. Jinoe kiban cara taneuk peutepat ureuëng mupake ngon ureuëng mupake. Indonesia TNI cukup jai maté di Aceh. Berarti geutanyoe ka lheueh taanggab musoh awai keu Indonesia nyan. Óh lheueh nyan, geutanyoe GAM pih le that nyang syahid di Aceh. Dudoe ureuëng mupake antara Indonesia ngon Aceh, sabe-sabe mupake nyang, apa na kheun, tidak peutepat. Hana sinkron, memang hai tem. Sabab peue? Sampoe unoe hai uroe, geutanyoe mantong tacap jih musoh. Jih pih lagée meunan, mantong icap geutanyoe musoh. Seubeutôi jih peurdamaian nyoe, kupeugah lôn, indah lagak. Seubeutôi jih peurdamaian nyoe, geutanyoe beujeuet tapeugét hubungan diplomasi luwa nanggroe. Ngon Amerika, ngon nanggroe nyoe, ngon nanggroe jih taikat hubungan diplomasi. Talakée sokongan supaya peue? Di geutanyoe beujeuet tapeulheueh droe teuh, tasuet droe teuh daripada Indonesia. Nyan kupeugah lôn meunoe. Nyang seubeutôi jih, nyang peuteupat peukara MoU di Helsinki nyoe, lagée Malik Mahmud, ulée Komodo, Apa Karya, Zaini Abdullah, dan ureuëng-ureuëng laén lom kupeugah. Kon lagée Syekh kupeugah lôn, Syekh nyoe ureuëng barô taturi, pajan taturi watée Din Minimi. Nyan én han sagai lôn peugah, ék na salah, lôn nyang turi Syekh, ék Din Minimi, lôn. Kadang-kadang ureuëng laén, kadang-kadang ka jameun keuneuk ka geuturi. Nyang meunan ka peugah ka mangat tadeungoe, tapi ka meunan ka peugah haba bunoe Basri hai, meugeunyi ujong ka jeuet rinong. Maka jih bèk kheun-kheun nan. Tang kan ureuëng ka trép nyang jeuet beujuang Aceh. Tang dari si barô hana jeuet beujuang keu Aceh. Maka cok maka, maka apa yang akan. Tang kamu dari barô nyoe hana jeuet beujuang. Cip ka turi ka jeuet beujuang. Bandum beungèh meunyoe tasebut nan. Lagèe Ceki mantong, meusoe-soe lagèe Ceki Jakarta tinggai gok-gok Indonesia. Geubeudôh droe balé. Alah, hai komandan. Nyoe kah hana jeuet ka dua sagoe. Bèk até na gok beuhe gok-gok kah ka surak. Oh, bi. Kah nyoe kah hana beuhe ka duek bak sagoe, ka meulih-meulih mantong na ka peujoh péng bak negara mantong. Bah gok mubuet, urosan kah ka geungeut kapu. Meunan item gok, jinoe nyoe hai item ureueng lagèe nyan beujuang ureueng. Oi kah pih han ka tem. Na gok beujuang kah pih ka kheun, ka aju ka peujoh péng mantong kah, bèk ka beujuang lé, bèk ka peugah haba lé. Aja apa bangai. Nyan berarti ék nan bunoe ka tamat. Jadi nyoe tabahas secara lom apabila Syekh uroe nyoe lagèe geupeugah nyan. Apabila Syekh lagèe geupeugah nyoe mampu keuneuk peugöt, ya silakan, saban-saban tasokong. Ya, jadi ureueng jih hana keumampuan, keujeuet maka jih uroe nyoe geutanyoe mubalot-balot, mupake-pake sabe keudroe-droe, peudaleh keunoe, peudaleh keudeh, karena hana keumampuan lagèe-lagèe ureueng nyoe. Contoh, lagèe Malik Mahmud, Apa Karya, óh lheueh nyan, Zaini Abdullah, hana keumampuan untuk keuneuk peugöt hubungan diplomasi. Nyan ban. Jadi uroe nyoe peukara nyan oke ka tatamat cerita. Uroe nyoe apabila Syekh Ki mampu, ya silahkan tapeugöt, silahkan tadukung. Nyan. Jadi bunoe barô ék nan ka geukheun keu lôn barangkapeue bukan aneuk lôn nyoe meunoe meudeh meunoe. Hana peue-peue. Na droe ngon Allah Taala. Teuma meunyoe lagèe nyan peumimpin, neumaklum-maklum keudroe, neupike-pike keudroe, neuhai bansa nyang meutuwah. Betul. Ha, nyang peugah Syeki peumimpin tho, Basri bèk ka opini hana mohoi ka. Hai lagèe bunoe, ngon lôn na. Nyang peumimpin Ismail Mualem, Syeki Manaf. Nyang mulia. Nyang peumimpin. Izin dia peugah haba, hai Teungku Basri, meunyoe hana kapeugléh até lé. Meunyoe hana kapeugléh até lé, muwét-wét dia peugah haba. Lagèe Syeki bunoe salah paham cit ngon lôn. Geupike lôn. Salah paham di geutanyoe, uroe nyoe tamupakat. Oke, nyan peukara si Basri ka seuleusoe. Ka geutanyong, ureueng nyoe ka hana sanggob lé, mungken Syeki sanggob. Jadi, aci bri solusi bak droeneuh untuk ukeue nyoe bila droeneuh siap. Nyoe deungoe, nyoe deungoe. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Jadi, meunyoe tapeugah haba nyoe kon kan awak kon kan. Peue lom ilèe. Meunyoe tapeugah haba. Baca-baca ayat. Kan bacut. Syeki lôn lakèe meu'ah kan, karena bunoe kan, tanyoe kan, bunoe mak tapeugah haba dua kan, jeuet karu. Padahai lôn peugah bunoe beutôi-beutôi. Kamoe pernah untuk nyang plastik meugantung. Mana bukan, baik dibaca lé lawan, di jalan tu, mana mungkin. Nyan peukara nyan ka seuleusoe. Jadi, uroe nyoe, deungoe ilèe solusi bak Syeki, mungken gobnyan mampu. Jadi bila eunteuk geupeugah, barô neubantah. Bèk dawa. Oke. Oke, nyoe ka lôn peugah tanyoe. Lôn peugah haba karena Allah. Lôn peugah haba karena rasa tanggong jaweueb darah. Darah Aceh. Lôn kana rasa tanggong jaweueb seujarah dari Abusyik, dari indatu tanyoe, darah-darah peujuang. Nyan dasar nyoe peugah haba lôn. Kiban solusi jih? Solusi jih adalah, ka lheueh lôn peugah bunoe, di luwa nanggroe, peukong ilèe, peusaboh droe dalam saboh rumoh neugara di peungasingan. Beuna piléh keumbali ilèe presiden neugara. Lagèe peue nyang ka geupeugöt di wali neugara almarhum Teungku Hasan di Tiro Al-Syahid. Nyan peugöt lagèe sot. Gantoe nyang ka dipeureubah, nyang ka dipeureuloh, gantoe. Gantoe mandum. Dari jajaran panglima, dari jajaran meuntroe, nyang gantoe mandum. Beuna nyang beuhe, beuna nyang carông, nyang na jak sikula, nyang jeuet bahasa, nyang na peundidikan, mat nyan Aceh di luwa nanggroe. Lôn keubeutulan na di dalam nanggroe. Nyoe nyang lôn surukan untuk ureueng luwa nanggroe. Nyan saboh poin. Peue nyang na, peue nyang kana, nyan teuseurah jaweueb oleh ureueng-ureueng luwa nanggroe. Nyan saboh beuna keukuatan. Nyang keudua, uroe nyoe ka 18 thon. Ka 19 thon uroe nyoe. Nyoe hanjeuet lé geutanyoe taseungab droe keumbali bak bansa Aceh nyang na di lam nanggroe, yaitu mahasiswa, santri, teungku, teuntra agam, teuntra inong, Tripoli, panglima-panglima nyang hana meu-euforia di dalam sistem peumerintahan 18 thon nyang ka-ka. Meusaboh droe. Meusaboh droe nyoe tapeugöt saboh geurakan people power. Tajak tuntot bak keudua-duanya, bak ureueng nyang damé. Nyan saboh fak. Nyang keudua, tapeutrang bak donya bahwa bansa Aceh nyoe hana geutem jeuet Aceh lagèe-lagèe nyoe rupa, teutap geulawan. Ka seb keusabaran, ka seb keulimat keusabaran. Nyoe uroe nyoe beuna geurakan rakyat. Soe nyang keumandoi geurakan rakyat? Na lhèe boh instrumen nyang keumando, keu man of the power. Nyang saboh beuna pelopor. Nyoe beuna ureueng nyang beuhe, ureueng nyang carông, ureueng nyang na watèe, kon sambil plueng peugah haba peujuangan Aceh Merdeka. Bèk sambil jak keureuja bak pok seumpom. Beuna ureueng keukuatan nyang beutôi-beutôi, fokus lagèe wali fokus. Meunyoe beuna dalam keukuatan people power. Nyang keudua, beuna aktor nyang beutôi-beutôi aneuk muda tuha, mahasiswa, santri nyang beutôi-beutôi siap prang fisabilillah, prang jihad dan syahid dalam people power. Nyoe hana mudarat daripada manfaat. Nyan beuna, tunyok jaroe yue maséng-maséng, lôn jeuet keu aktor, lôn siap mandum-mandum. Na 5 juta, 1 juta jeuet siap ka bèrèh. Nyan beuna keukuatan nyan. Nyang keulhèe, meunyoe memang peumerintahan lam MoU Helsinki nyan hanjeuet lé tateurimong, hanjeuet lé tacok lé tanyoe, berarti geutanyoe hana payah preh lé singoh pilkada nyan. Tapi meunyoe geutanyoe nyan na manfaat, karena disinan na wewenang nyang paleng rayeuk lagoena, jeuet tamanfaat. Tapi beujimat lé ureueng-ureueng carông, lé ureueng-ureueng beuhe, ureueng na beuet, na jak sikula. Nyan nyang peureulèe ureueng nyang beutôi integritas tinggi nan, nyang beutôi-beutôi cinta terhadap Aceh, cinta terhadap perjuangan. Watèe geuduek gobnyan jeuet keu gubernur, kon gubernur sambong jaroe Indonesia inan, beujeuet keu peumimpin Aceh. Lagèe sultan idéh Jogja. bahwa gobnyan jeuet keu peumimpin. Gobnyan harôh geujalankan meunurot huköm peue nyang ka meujanji lam Helsinki. Gobnyan harôh geujalankan peue nyang huköm nyang na u Pia. Meunyoe hana dijalankan nyan, tulak, boikot mandum ureueng. Peuleueh di stempel-stempel Aceh bak RI. Nyan barô jeuet tateurimong lhèe boh keukuatan. Meunyoe na lhèe boh keukuatan nyan, nyan singoh meurdehka Aceh. Kareuna geutanyoe ka na wewenang nyang paleng manyang. Nyan solusi meunurot lôn. Jadi, arti jih meunyoe ureueng di Aceh, lôn siap kupasang badan. Bèk peugah hana ureueng siap. Lôn siap kuikot ureueng-ureueng laén. Bèk kira lôn hana siap kuikot. Tapi tunyok jaroe, lagèe lôn tunyok jaroe, lôn siap di garéh depan. Lôn siap kupasang badan. Na nyang beuhe kan? Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Soe tanggapi, soe tanggapi. Teungku Syeki, bah lôn tanggapi lé. Nyoe memang nyang geuserukan oleh Teungku Syeki memang ka lagak, ka jroh, keuh. Tapi gobnyan geupeugah haba mungkin kon sibuleuen dua buleuen menyangkut deungon super power nyan. Tapi hat uroe nyoe gohlom beujalan lom kamoe kalon. Jadi maka jih, gobnyan sabe geupeugah lé Teungku Syeki, soe ureueng jih, soe ureueng jih, mantong geutanyoe ureueng mantong uroe nyoe. Jadi maka jih nyoe hana jalan takalon cit. Ha, jadi dalam hal nyan cuba pike lé. Ha, nyang jroh jih pike. Ha, jadi gobnyan geumarit masalah super power nyoe cit ka kuasa ka sitông likot. Tapi hat uroe nyoe gohlom jalan-jalan lom nyan. Mantong cit pike keu ureueng, mantong cit pike keu ureueng, soe ureueng jih, soe ureueng jih. 3 thôn, 3 thôn kon sitông likot, 3 thôn. 3 thôn, peuet goe ka lheueh kujak. Peuet goe ka lheueh kujak. Ka 3 thôn lom pengakuan gobnyan geupeugah haba nyan. Tapi hat uroe nyoe gohlom na bukti jih. Ha, soe ureueng jih mantong cit tanyong soe ureueng jih, soe ureueng jih. Maka jih hana paih lé tapeugah haba, meusti intang-intang sot tapeugah haba. Jadi hana perkembangan istilah jih. Lôn ka lôn peugah peuet goe, hana ureueng ikot bèk kapeusalah lôn. Hana ureueng ikot, maka lôn peugah lôn siap kuikot ureueng droe. Ureueng droe meunyoe siap ikot, lôn siap kupasang badan. Peuet goe ka lheueh kujak, kon hana kujak, kon kupeugah-peugah mantong. Maka iroe keuh ban-ban muncul mantong ka tanggapi, hana mampu droe tanggapi. Nyoe jeuet peusoalan uroe nyoe, nyang tapeugah solusi bunoe kiban meunurot ureueng droe keuh. Bèk kahu hana nyoe hana jih. Ban hana jalan kon kana salah lôn. Salah hana ureueng ikot. Ilôn maka jih lôn dukong lagèe Syeki. Ilôn super lagèe kheun Syeki nyan ka lôn akui. Tapi uroe nyoe, nyang bahasa Teungku Syeki, soe-soe mantong teumanyong ka 3 thôn. Kon, mantong soe tateumanyong mantong ureueng jih. Maka jih, lagèe tapeugah meunoe. Adak beuék that carông tanyoe tapeugah haba, keutika tanyoe latar beulakang tanyoe ikalon lé gob, nyoe keuh nyoe peusoalan. Bak peugah haba meukeujih kah? Nyoe jeuet saboh peunarikan dari masyarakat. Jadi, pribadi ureueng, hai Saudi. Kisah awai. Kisah awai di Tiro. Kah, kisah awai di Tiro. Hana mandum galak keu Wali Hasan Tiro. Nyan harôh taakui, nyan kisah awai watèe geugerak peujuangan phon. Teutapi di saat bah peujuangan, nyan mandum geuikot. Nyan mandum ikot di saat bah peujuangan, karena solusi masa nyan luar biasa dari gobnyan. Tapi mandum ikot, geuikot karena solusi. Nya, nyan kisah. Maka jih awai keu jeuet meugerak lagèe nyan kisah. Jadi maka, pike maka jih payah takalon ureueng Teungku Yadi, ureueng nyoe nyang peureulèe. Ha, maka jih ureueng haba siat kabinet ngon Syeki. Göt, göt. Nyoe lôn lakèe idin bak host dan abang-abang lôn dan ureueng-ureueng syiek lôn nyang na dalam room nyoe. Super power nyan na geupeugah ka di Syeki sekitar 4 thôn ka u likot. Di saat sigohlom lôn tôb TikTok, Syeki lôn nak puwoe keunoe u Aceh, meujak peudong gobnyan dikeue sibagai kuda-kuda. Droeneuh Syeki neupeugah haba bèk sabe ata sot-sot. Meunyoe droeneuh meuagam pajan tagrak sigoe Syeki, lôn peubiaya droeneuh hana péng jeurat ayah lôn peubloe deumi lôn keu Aceh. Kiban ayah Syeki. Na neudeungoe lôn peugah haba ayah Syeki, i kamoe peureulèe nanggroe Aceh beumeuhasé. Lôn ka lôn meutuntut bak droeneuh kali nyoe ayah Syeki, bèk lé lam uruek sot-sot. Jadi peugah haba beu aneuk agam, bèk nak dong potong meudoko nak kirém keunoe, neubeudôh nak mé hayak lom rakyat. Perinti. Ka peugah haba bèk ka seurang pribadi ureueng, kuseurang kah. Hana kuseurang pribadi nyoe, Bron. Duek deh siat, Bron. Awak mirah cit ka. Ku ka peugah haba nyoe jih. Ka kira buet ka koho, ka kira ka koho, ayah Syeki. Ka peugah haba pribadi nyoe, pribadi kuseurang kah nyoe. Taseurang laju, peue ta ka meunadeh mang. Nah, ikah pih awak nyang paké ngon respek pih kah ureueng nyan. Dum tu kah. Ai kita peugah mat haba kah. Ngon tiris pih paké kah, mata boh nyan paké kah. Solusi ka peugah ureueng nyoe, bèk seurang pribadi gob. Nyoe seurang cara nyoe tamita solusi. Nyang pribadi ka peugah nyan. Bèk seurang pribadi. Peugah haba. Assalamualaikum. Minta keudeh berhenti. Seurang pribadi. Lah cuwa menyerah, ka kok buet, ka kok buet, menyerah ka kok di Jakarta keunoe. Secara ka peugah haba, tang makalap nah kah aneuk meu, tang. Buet ka kok, oh, ego ka patah. Oh, pakat sineuk teuk, patah sineuk teuk. Ci peugah haba solusi, bèk seurang pribadi gob. Jeuet keuh, nyoe hana trok yub keudeh. Peugah haba tu seurang pribadi gob. Solusi hana. Assalamualaikum. Seki dah solusi pokoknya. Solusi dah seki, seki dah solusi. Hana seurang pribadi gob. Bang Khairi, Bang Khairi, ada watèe nyan. Ada kalau lôn tanyong bak Dek Gam saya lé, apa? Dek Gam. Ha. Kata ka, alhamdulillah, itu tu ka tatem korban biaya untuk Nescafe tadi. Untuk buat yang kau jadi wajah, ya. Bèk lé, Bang Khairi. Na pernah watèe nyan taék bak rumoh lôn ayah Syeki dalam kepo. Na droeneuh watèe nyan, na teuingat neuh? Ya, na, na peugah, na peugah, na peugah bak sigoe nyoe, na peugah bak sigoe nyoe. Na peugah siat. Betul. Na lôn deungoe, na lôn deungoe. Teuma, kalau na kepo nyan, padub dalam wilayah droen, padub droen anggota langkah penyokong jeuet tapo Syeki untuk tapeugerakkan buet. Nyoe tapo Syeki sagai, tapo wilayah droen teuh hana si tapo. Boh ka. Meunyoe tapo mantong Syeki, meunyoe keu biaya woe Syeki, dak hana tapo, meunyoe biaya droe keu bak droe keu bina, dak bak na. Dan lang jinoe payah tauko jinoe. Duk na ureueng na meutepak, meutepak ureueng yo agah ureueng nyoe. Tiep-tiep wilayah, wilayah droe, wilayah droe, padub droe na kana. Inoe ci bri solusi laén selain daripada solusi Syeki na bak wakah. Bèk ka bantah solusi gob. Jadi nyoe nyang kheun diskusi, diskusi uroe nyoe hana payah seurang pribadi. Sabab seurang pribadi nyan nampak gadôh. Nyang keuneuk peugah watèe Syeki peugah solusi laén nyoe, solusi wakah kiban laén ka bantah solusi gobnyan. Bèk ka seurang pribadi. Ah, jai pa bangai. Hana muphom diskusi nyoe. Droe keuh salah ka peugah haba, droe keuh, droe keuh nyang seurang pribadi gob. Peugah haba, tanyoe kiban ka seurang. Ci peugah bantah solusi gobnyan. Nyang seurang pribadi gob. Ikah rata ureueng nyang paké piti, ha, bèk na kupeuriya gantoe aku akun ka kaboh akun Dek Gam. Ikei mata akun droen dari baroesa. Hai, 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 i mulai bacut. I mulai bacut. Ji, ji, ka meunan, ji. Ayah di. Ah, ji lom kalam. Bèk salah kritikan, bèk salah kritik, bèk salah arah. Nyang takritik pemimpin dalam nanggroe jinoe kon rakyat. Bèk tapeusalah. Inan lé teuleupi. Ji, meunyoe kaseb anggota, ya, saboh-saboh wilayah, itu Dek Gam, saboh wilayah, bukan pasti na item sokong. Nyan dawoe, dawoe Syeki. Nyan itu, neudeungoe neubi biaya, neupreh itu, neugai na saboh keluarga, peue tawoe, peue hase. Ka keunan pada pike jih. Nah, droe saboh keluarga, ilôn saboh keluarga na eunteuk. Nyan hana meuhase. Nyoe takritik peumimpin, hana geuék deungoe Syeki, ikutkan peue nyang geupeugah ngon Syeki nyoe. Nyoe langkah peumimpin, peumimpin nyang ka duek nyoe, nyan sikap nyan ka geucok. Beugeumeusu. Ha, ka meusti deungoe Syeki mantong. Waalaikumsalam. Ah, meu'ah jih lom kalam, Tan. Ah, jadi meunoe rakan-rakan mandum, kan nyoe lôn lakèe meu'ah ilèe nyang that lampôh teuleubeh dilèe. Karena kan taeu berdasarkan judul bunoe nyang phon ilèe kan. Yang kedua, ketika tanyoe na keinginan sipeue-peue nyang taneuk lakukan, harus tateupeue peue peukara dari asal ilèe. Tapi karena lôn dari bunoe nyoe memang nyoe keu ujong-ujong rot keudawa nyoe lôn lakèe meu'ah. Mungkin lôn cerita bacut dari awal sigohlom lahé MoU meunyoe. Supaya na mupat peue masalah, ka meunan kan? Jadi nyang supaya neuteupeue lé ureueng droeneuh, alhamdulillah keubeutulan di Aceh watèe nyan siuroe sigohlom teken MoU na rapat bak auditorium IAIN, inan mewakili baik mahasiswa, baik dari GAM dan laén-laén, dan lôn salah sidroe inan na lôn jak. Nyang na peugah bèk cok yue singoh cit tok lôn sidroe. Dan saksi mantong udeb ot jinoe, peu kheueh meuseu lagèe Ermiyadi, Nur Zahri, Nazar, dan awak-awak GAM nyang laén macam dum. Cuma hanya sebatas prok-prok jaroe mantong, dan ramé memang adak tajih kan. Tapi setelah lé nyan realisasi singoh jih kon meunan. Kemudian lahirlah MoU sendiri. Dalam proses lahir MoU nyan, Kemudian setelah lheueh nyan mungkin lôn ka icak pungo watée nyan sampai 2016 baru. Nyan ban. Lôn hana lôn peugah, lôn turi sinyoe, lôn turi sijih. Dan lôn kon GAM, lôn peugah aju. Tapi lôn ureueng Aceh. Nyan ban kan. Jadi uroe nyoe ketika putra taneuk peugah. Maksud taneuk peugah, taneuk peugah tapeusaho ureueng GAM. Bék tameudawa. Peue langkah-langkah nyang harôh tacok. Kon meunan. Peue dalam bentuk tanda petik, peue dalam bentuk tanda tanya, peue dalam bentuk tanda perintah. Meunyoe taneuk peugah taneuk peuhanco GAM, tapeuhanco aju. Meunyoe taneuk tapeusaboh. Jadi ketika bicara peusaboh, ketika bicara GAM, ketika bicara Gerakan Aceh Merdeka, bermakna bukan bicara bagian daripada kelompok ureueng GAM mantong, berarti nyang seluruh ureueng Aceh. Nyan ban, karena na awaknyan, karena na ureueng Aceh nyang bantu, meunyoe hana ureueng Aceh nyang bantu, ka jameun ka habéh geuh. Meunan cit nyang laén-laén, teumasok lôn. Jadi, kiban cara solusi nyang tacok, bék tameudawa, tapeutreun temperamen teubacut sapo, bék taeu keusalahan, tapi tatuju keupada saboh tujuan utama daripada peue nyang taneuk peugah. Meunyoe inoe tameudawa, meunyoe tujuan taneuk mita gift, tapeuudeb Komal mungkin ya oke lah, kan? Tetapi kan dahsyat mantong. Nyan ban, meunyoe taneuk bicara tapeugah salah, mandum teuna salah. Nyan ban kan? Mungkin ulôn pih sedikit banyak jih sidroe dua inoe lôn turi cit, tapi lôn hana peureulée lôn ceurita masalah, karena ketika tapeugah ceurita brok gob nyan ka deuh brok droe teuh, brok droe tapeugah gob brok. Tapi uroe nyoe kiban cara taboh brok nyan, taboh, hei lah, bék uteuk, bék uteuk sagai, bék uteuk Teungku Dek Gam, bék uteuk mantong. Kiban cara taboh brok nyan, kemudian tapeulahé nyang gét. Meunyoe ureueng ka siap geuboh brok dan geupeulahé nyang gét, nyoe ka gét. Lagée para-para sahabat watée geutamong Islam, jauh sigohlom nyan gét nyang brok. Umar bin Khattab sendiri ureueng Nabi. Tetapi ketika geutamong Islam, ureueng dong ikeue untuk peukong Islam. Nyan ban, jadi, ci lah taupayakan bék tapeugah ceurita brok. Mandum-mandum geutanyoe inoe na brok teuh, hana mungken hana brok. Nyan ban. Leubeh meunan ilée kan. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn setuju Yahdi uroe nyoe, siapa pun yang memberikan pendapat, nyan bantah dengan pendapat, bék seurang pribadi. Nyoe seurang pribadi, kuseurang balek enteuk. Ureueng droeneuh nyang hana seurang pribadi, lôn hana kuseurang balek. Ka meucéh keu ceki, dum soe jeuet. Tapi bantah argumen gobnyan. Bék seurang pribadi, jak peugah nyoe, jak peugah jih, jak kukheun keu jih, nyan cit. Bék lé droen. Nyang seurang pribadi ceki tho, droe keuh hana ka deungoe lé babeh nyoe. Ka deungoe lé lôn peugah haba babeh penting. Ka deungoe babeh lé haba gob, ka deungoe, lôn peugah na haba kah. Jinoe kan bahasa kah, bahasa meuujong-ujong, bahasa meurinong. Hana meunyoe lôn peugah haba. Até kayue awak nyang ka jeuet geuwoe gobnyan. Padub droe na ureueng nyang ka peusapat kah. Padub ribée droe kah. Peugah haba kah lé, peugah haba. Peugah haba hana solusi kah, keuh hana solusi, cit ka peugah solusi kah. Cit ka peugah solusi kah inoe bu. Cit peugah solusi kah ureueng. Bék peugah bantah haba gob ngon seurang pribadi, bantah ngon solusi. Lôn hana setuju lé solusi droen, ceki. Solusi lôn meunoe, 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 meunoe. Nyan jeulaih droe magam. Nyoe hana seurang ureueng, seurang pribadi. Lagée nyak ni, lagée ureueng inong. Nyang seurang pribadi. Teungku Gron, nyang kon cerita gobnyan ka lheueh aja. Inoe cerita nyang ka kamoe jalankan, hai Gron. Ka lheueh gobnyan. Kon geuseurang pribadi ceki. Ka kudoho nyang keu seurang pribadi, nyang kon pribadi hana ka teuhong. Nyan kan merendahkan, merendahkan, membantahkan sejarah jih. Tapi membantahkan, menurunkan sosok gobnyan uroe nyoe. Ikot nyang ka geude peubuet, bah peubuet. Até lôn jaweueb ata Dek Gam peugah haba. Nyoe jih peugah haba ngon lôn. Até lôn jaweueb ata Dek Gam peugah haba lé. Até lôn jaweueb. Até lôn jaweueb Dek Gam. Iroe keu Dek Gam memang sabe kalimat nyan ka lakée po sang-sang kali ka jok péng lôn miliaran. Ilôn na péng droe sinoe. Kah mantong ka udeb mungken bak Simpang Limong ka udeb, bak leuen gob ka udeb. Lôn kon tingkat kaya po-po ikah peugah-peugah haba. Padub na juta na ka kirém péng, lôn hana po, po ka keuneuk yue po lôn. Bék ka peugah-peugah sang-sang cit kah cit peungusaha rayeuk keuneuk yue po-po lôn. Meuhaba ka peugah-peugah po-po, po-po sabe. Tok Mit ayah Ceki. Ka jeuet inan, Tok Mit ngon marah. Deungoe lé, deungoe lé Babe. Jadi, sidroe hanya haba po-po. Oh, tapi di lôn peue dasar keu nyoe po lôn, peue nyang ka lheueh ka peusiapkan ka po lôn. Lôn ka lheueh kuwoe peuet goe hana paih ureueng yue po. Kuwoe keudroe peuet goe, ngon moto droe kuwoe keunong watée. Kusewa rumoh-rumoh di inan kupeugöt geurakan rakyat. Peue kaya po kah keuneuk bayeue tiket keu lôn. Nyan kon bahasa peureudahan. Dia nyang ka peugah peue peugah-peugah, dia jak kirém foto Muldoko keunan. Kon nyan sabe ka peugah haba bak lôn. Meusendé-sendé. Kon nyan. Jadi na ka tu'oh ikah peue nyang teungoh tajalankan politik, peue nyang jeuet lôn jalankan nyoe. Ilôn nyang kupeugah adalah solusi nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe. Meunyoe hana jeuet ka ikot lôn, soe nyang jeuet kuikot ilôn? Kon meunan kupeugah haba ilôn. Jadi nyan diskusi kheun. Nam ho. Ureueng tinggai bak kaki limong gob ka peugarang-garang lom ka po lôn. Oke, lôn ureueng tinggai bak kaki limong gob, tapi meunyoe duek tingkat droeneuh peugah haba hana pat meupaké. Dari thon keu thon ka neupeugah haba, tapi super power droeneuh, walaupun droeneuh hana neuduek bak kaki limong gob, han sidroe tokoh GAM, tapi harus neuwoe meunyoe ka tiap neupeudong super power. Bèk neujak ôk-ôk sabe bak TikTok. Kamoe peureulèe cit droeneuh beuwoe Aceh. Nyan. Hai, peuet goe ka kuwoe. Hana ka deungoe. Neupeugah hana payah kamoe kuwoe. Nyan duek droe ju keudeh beuh. Ka jeuet beuh. Assalamualaikum. Ka beureh. Hai peugah. Aneuk miet koh u bak simba kaki limong. Ceki, lôn lakèe meu'ah Ceki kan. Nyoe ureueng bangai hana hék tapeugah haba Ceki. Jadi bangai droe hana jiteupeue, carông gob hai patéh. Jinoe droen padit goe ka lheueh neuwoe u Aceh neupeugah peugerakan. Na jiteupeue jih, na jikira, na jipeugah tanyoe nyan. Ka watèe jineuk puwoe droen, deuh na ka peusiapan jih lagèe Yahdi peugah haba tanyoe. Bèk jih ngon peurumoh jih mantong, ya iwoe teuk droen. Jadi konsep jih uroe nyoe, nyang geupeugah lé Ceki, dasar salah jih pat. Nyan nyang bantah. Bèk peugah, "Oh, ka peuet thon hana peugah haba." Ka peuet thon ka geupeugah haba hana berhasil. Lom berarti gohlom berhasil, kon gohlom gagal. Nyang ka geukira gagal, gobnyan hana peugah haba lé. Nyang ka gagal. Jadi peuet thon uroe nyoe ka geupeugah haba, uroe nyang ka geutem gobnyan kah han ka jeuet peugah haba, ka iman sagoe kah mantong, bèk ka bantah gob ka ipeubuet. Gob ka item peubuet uroe nyoe, kah han ka tem sama lagèe meunoe. Gob item ya teumampoh bak masjid. Kah han ka tem kheun uma buka teumampoh bak masjid, kah bangai hana gaji meunoe meudeh, meunoe, meunoe meudeh. Hana gleh masjid lé ka geugleh ikah. Iji item, ikah ka turak mantong han ka tem. Meunan si konsep uroe nyoe Ceki. Gobnyan geutem peugah haba. Geutem peubuet, ka lheueh geupeubuet, ka lheueh geutrôh lapangan uroe nyang peugah. Ka meunan, kah. Jinoe cit ka bantah ikah konsep gobnyan nyang salah pat. Bèk ka teurang laju bunoe, tang-tang ka beutôi, ya. Ka beutôi nyan daim ju keudeh, nyang hanteuk han meurumpok solusi. Karena nyang droeneuh peugah nyan ka beutôi, walaupun peuet thon ka geupeugah peujuangan di Ceki hana korban bangsa lom sidroe nyang boleh peugah. Nyan hal luar biasa solusi nyang geubi. Ya, ketimbang gerakan awai, dum maté ureueng jipeugah partai, igob jijak sikula ipeugah partai politik. Itanyoe bangsa Aceh tapeugah prang, peugah partai politik. Luar biasa hanco bangsa Aceh. Meudarah-darah bangsa Aceh. Meutumpok dalam bintéh. Wadah dekalan jinoe. Jinoe kiban cara tabahas tentang solusi ke depan. Super elegan Teungku Nomblok. Nyan real peugah haba. Lanjut. Lôn galak ureueng nyan. Hai meunyoe tapeugah haba memang ya, ék na keumampuan. Nyan dilèe contoh jih, nyan jih tageue lom kan. Ka eu likot lom di wali, 30 thon geumita geubakat rakyat, 30 thon baru teukumpol. 36 baru teukumpol ureueng. Hingga teubeuntuk pasukan GAM. 30 thon. Nyoe Teungku Jeki baru 4 thon geugerakkan geupakat rakyat, galom meusapat meu 50, 10% dikeue laju. Kiban taneugerakkan. Ha, jadi tabi masa rakyat nyoe, bangsa nyoe beusadar, beujipike, beugleh peue nyang Jeki peugah nyoe. Meunyoe ka ramé na meu-50% ka, nyan insya Allah ka berhasil cit. Ha, bèk tauko trép that ka 4 thon, 4 thon ka. Peue tauko 4 thon, 4 thon peugah haba hana nyan. Meunyoe geujak woe geuh nyan peuet goe geuwoe 10 droe, peue keupeue. Peue asoe. Nyoe keuh tamita solusi, tapeugah-peugah haba lagèe nyoe, tamupakat meugèt-gèt. Dan di bangsa-bangsa laén nyang na deungoe-deungoe di yub, bak duek-duek jeuet, jeuet pike. Peue ka teurasa ka taudép lam nanggroe Aceh kiban ka bangsa Aceh nyoe. Nyoe, peue jeuet lagèe nyoe deungon bacut-bacut, insya Allah geutanyoe akan tameusaboh lom peue nyang patôt tapeugèt. Ya, meunyoe na solusi laén nyang leubeh gèt, peubuet solusi laén seutôt Teungku Jeki. Teuma hana solusi laén, solusi Jeki ba nyoe tasokong ju ilèe. Kan bubana tacegah bèk na solusi laén, beu solusi Jeki mantong. Masa ilôn meunan pendapat lôn. Lôn pada lôn sokong nyang solusi Jeki bri gerakan nyoe. Ha. Inan mantong bak lôn nyoe. Ya, bak Teungku Basri pi nyoe. Pike-pike cit lé pakriban. Peue na patôt, bèk tauko lam 4 thon sagai. Inan mantong. Ilôn hana kupeugah peukara 4 thon. Ka. Hana kupeugah peukara peuet thon lôn. Kupeugah ilôn, berarti meunyoe na keumampuan, peugét. Ha, beuna meutanggong jaweueb. Meunyoe hana keumampuan, peue tapeugét? Singoh watée ceulaka ureuëng, han ék tatanggong, han ék tajaweueb. Jadi, meunyoe kira-kira na keumampuan, ya silakan peugét. Hana meudaleh. Nyoe nyang peureulée peugah uroe nyoe. Keumampuan jih nyan, beutôi jih keumampuan bak keusadaran bansa Aceh. Hana ukeue keusadaran GAM, awak GAM, hana. Keusadaran bansa Aceh. Haba lôn awak GAM nyoe ukeue keu bansa Aceh ka. Saban jih. Nah, beutôi. Jadi meunyoe ka ukeue bansa Aceh maklumi. Nyoe ka sadar mandum, ka bri até. Nyan keunan baru na keumampuan. Meunyoe hana bansa Aceh hana sadar lom, hana meurasa peudih lom keu nyoe dumnoe ka peulaku teujadi di nanggroe Aceh, memang tanyoe han beurasi-beurasi tajak sipulo ureuëng. Jadi sama-sama tapeutrang bansa Aceh, talakée-lakée beubuka até dipo keu bansa Aceh, nyoe jalan na beudeuh jalan lam gét, lam jroh nyan taharab tanyoe.